Dawqcawq puq ma lawq. Yawzeu bof lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq. Nganyaf nar, iqnan nar lawr yawshuif shuif laer lawr. Heugar baenae ya lar ur nga lawr, ok lar ur sawq nar, ya กดไลค์ ya กดแชร์ nga nawq โทรศัพท์ baqlaq ma. โทรศัพท์ yurlar ma nawr. Ok tov nar arnyaf ya กดแชร์ nga awr. Aqyawf ngor nga siq nymr lawr. Ok lar ur sawq nar lawr aqyuif nyir deuq, barjeq Facebook baenae maqaer, YouTube maqaer lawq, กดไลค์ กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ Ok. Aqnymr tsawrhaq lar ur gar dawq dawq-eu lawr. Haeq gar ไลฟ์ gar cae-awr nae. Ok, cawtawv de. Arciv yawqgar jeq nga. Nawr cae dzeur ma. Cae dzeur laf lawr. Nar khawr ler. Nar khawr ler yawf ngaq navmaqtser kawr nga siq. Maqdav lar nga-iq. Aqjox ghae aqjeq deuq maqngeur hmq baenae live jeq nga ngar bo. Maqngeur hmq baenae live nga de arlawq. Ok, iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Ok, yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Nawr guiqlanq baenae cae. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Uqshoe arcuiv ผิดพลาด nga arlawq. Barjeq aqyawf-euq logo hmq maqmawr lar mirnae lawr. Logo hmq maqmawr lar mirnae, nganyaf yawqhmq yawf baenae, yawqhmq yawf baenae live pir nga arlawq. Aerkhawf ni, aqnymr haeq gar baenae yawdawq kawv nymr hmq baenae live kawvlar-eu ma arlawq. Teumirnae lar ur sawq nar lawr, lar ur sawq nar กดไลค์ กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ Uqshoe arnyaf yawqhmq yawf baenae live ur nga. Ok, yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan nar, nganyaf nar yawshuif shuif laer เป็นครั้งแรก ardanqbae pov lawr, yamawr dzoerle-euq lawr. Ngaq tsawrmyanr nar, maqlir arjan tsaq nar maqyeu ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawfni arlan ma arlawq. Arjan tsaq nar khawfni tseumuiq. Aqnyir arlan arlawq, aqyawf nar heugar baenae jawr nae intern heukhof lawr. Nar heukhof jawrjir-eu nga arlawq. Teumirnae aqyawf khawfni arpyar yawmyav jeq taf taq nya lawr, tov nga laer arlawq. Teumirnae heugar tiqkawv lof-aer yajawr lar-awr nae yamr, Miqyaer heugar tiqkawv lof yamr taf nar, barjeq lawr heukhof nar beu jawrjir mya lawr, jawrjir-awr nae aqgeu deuq ya ir-awr aqjeq yamr-eu lawr khawfni lawr. Miqyaer lafkhoer mr nar ghaqkhav nga laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Ok, nar, heugar ngaq nae khof ghaq shiq ghaq jawr nga arlawq. Teumirnae กดไลค์ กดแชร์ naeqlaf de arlawq. Uqshoe arcuiv ja mawf nya arlawq. Nganyaf yawmuiq paer laeqhmq-awr nae lawr, live maqde. Live gar nae lawr, her jeq mirnae Facebook baenae maqdav lar le laer haw maqle. Aqgeu deuq ngeur nga deuq Facebook barjeq lawr, page baenae maqngeur. Aerkhawfni Facebook hmq baenae live ir nga. Logo maqmawr lar mirnae lawr, teumirnae aerkhawfni laer lavpar khof-awr nae heugar ya live khof lar-euq mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Teumirnae cae sawq nar, aqjox-aer tif laer ya toeq davlaf nga. Awr, dov geuf ma awr. Nawr shaqcaq ghae sawq nar tif laer toeq davlaf-awq maqngeur nar laqma khawfni toeq davlaf-awr lawq. Ngamaf bisiq ni gharduq lawr. Ok. Nar, heusiq nar beu aqjeq arsiq-a laer แบบ aryamq lawr. Christmas aryamq arlawq, Christmas aryamq mirnae, tiqghaq nav nav, tiqyaer khaeq taef jeq mirnae Christmas aryamq khawfni keuvlar taeq-a le, แบบ tiqyaer khaeq taef gar dur nya-awr, แบบ tiqkhof teu dovlar laer aer ngae teu tiqyaer khaeq taef gar dur nya. Nar, aqjeq laer kur-a, ปีใหม่ Khof shuif dovle-eu arlawq nar, yawmyaq ghaq heu mq bae nae noeqtaq mae lawr. Or, khof shuif dovle nar tiqkhof par pyeuf nar ngar yawshuif parlar ma laer lawr, yawshuif daef par ma laer lawr. Ngar heukhof jir nar ngar navtaq khof ออกกำลังกาย ma laer, sawr tov noeqtaq ma siq lawr arlawq. Tov tov noeqtaq ma. Yawmyaq jeq noeqtaq-iq jer arlawq. Teumirnae, heukhof aryamq lafkhoer yawmyaq pov heu ngae, aqjeq laer khoer-aq, mrlaeq taq-eu mrbanq taq-eu maqngeur nar khawfni, yawqha-eu nuima-anr bae nae caelarni janr taq-eu tiqjeqpaq jav nar khawfni, heukhof dzeur-ir nar khawfni bi dzeur-ir-awr nae yawshuif shuif laer danqbae par khar-euq arlawq. Tiqkhof laer kurcawq jeq pyeuf ma. Hawr nae aqnymr nar, haqgar bae nae dawqtsar tiqbymr narhaq-awr nae, nyirnov ghoflar ma arlawq. Nganyaf nae tiqkhof laer aqjeq garkawv nae tafler-a laer, iqnan aqdui ha aqjeq garkawv nae jawrlar nga laer nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq garkawv nae nar pardmq nar khawfni, myanmyan jawr heulof taef mae de arlawq. Saflar paw guirdeuv deuv pardmq dmq mae-awq. Arlawq teumirnae, nyirnov, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq aqjox-aer gar tafler la laer, tiqkhof lof dzawgeuf larni lawr, dawqtsar tiqbymr narhaq-ir-awr nae nyirnov nganyaf jawrgar par ghofkhof lar ma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Dawqtsar heubymr nar guiqlanq yawdzanr laer aer-eu dawqtsar pyeuf-eu mae arlawq. Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, navluf deugar kakhof, baqgar maqngar maqpar cawba, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Shaqzanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, boyawr ngar iqnan keuvni yadaef, tiqnan mqtav nymr-anr yajawr ma. Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuijeq-anr nymr ngar maqpar guv ma. Guiqlanq yawdzanr ghoer ma. Miqyaer muiq-eu jeq taef bi keuvle mawf, Miqyaer-awr hawpir naeqlar mae. Nymr ngar nuijeq-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-eu sarjax janr ma. Mqtav nymr-anr aqdui yale keuv ngae, laqkhaq tiq caer yajawr, tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Arlawq, dawqtsar heubymr khawfni guiqlanq yawdzanr arlawq nar, aqgar dawqtsar heubymr zmq-awr nae heukhof aryamq lafkhoer khawfni jawrjir gar lawr, jawrjir gar yawmyaq heubymr nymq nae tsar-awr nae taqghaq-aer jeq pyeuf arlawq. Teumirnae, tov nar, aryamq tsaqlar lof lawr. Aqyuif aqnyir deuq, haeq ngar naeq nya iqnan lawr, heu tiqtaf jav taef nga. Nganyaf gharduq lawr, heu tiqtaf, heu tiqtaf. Heu tiqtaf bi gui laer tiqtaf taef-aer barjeq laf nga lawq. Maqngeur ya laer dzeurlaf ngae-aq, oeq tav nga tav kov tav la laer yagui ya lawq. Aerkhawf ni, iqnan nar nganyaf baenae yawshuif khawf ni par ngeur mirnae jeq nga lawr. Teumirnae tiqtaf taef-aer bifnaeq laf nga lawr. Aerkhawf ni tiqtaf nga laer, maeqhu nanrhan laer tiqtaf lawr. Ok, tov nar haeqgar pardmq saqlar paw guirdeuv deuv laer aer-eu pardmq hmq nae lawr, saqlaq lor ardzae yaerbyan nae yurdov taq-euq pardmq hmq nae dzawgeuf-eu deuvma 11, arlawq deuvma 11 de, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-eu nga lawr. Ok, haeqgar baenae Jarlif ardeuv haeqgar 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvyaq 3-anr nae 4, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 10-anr nae 12 heugar lafkhoer lawr gui-awr nae aqdui laer saqluf ma, saqluf nae laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lawr. Ok, ngar bi gui ma. Ok, ok, arlawq yawqgui naeq ma jaer lawq. Aqdui Kalizaq yawqghaq navluf zaqhuiq yaqnyir, zaqmiq yaqyo, Kalizaq yawshuif yawoer dawqtawvluf, saflar paw guirdeuv yadeuv, Yeqsur Kali-euq guirmaf-euq lafkhoer anr-eu guirzaq ma, guirzaq mae. Teumirnae aqdui guirdeuv deuv ghaq nyani yawmuiq-aer laeqhmq-awr yadeuv-eu mae. Aqdui-euq guirdeuv keuka tsawrhaq-anr deuv keuka maqngeur-eu, Saqdaq-euq baqmaf-anr deuv keuka mirnae, mirtsaq-euq guirdeuv keuka-anr maqdur ler-a. Miqyaer-euq baoq anr-eu guirdeuv keuka mae. Heu nar beu, laflaf nar beu, guirdeuv keuka baenae aertaq mya lawr. Nar aqjeq laer guirdeuv keuka aqdui dzeurlaf ngae yadzaw lof-aer nar aqjeq jeq jav kov, ngeur mae-aq, dzeurlaf ngae aqdui yadzaw-eu kov jeq arlawq, kov jeq mae laf. Erpersu lafkhoer aertaq mae lawr. Jeq nga nar, kov jeq meur nar siqjeq jeq mae dzer yawf nya lawr. Haeqgar baenae, arcuiv kov ir nar haeqgar baenae jav mae arlawq. Jan-eu jeq laer mae lawr. Erpersu deuvma 6, deuvyaq 10-anr nae 12 lafkhoer arlawq, ngar tiqpov gui naeq nya lawr. Gar nae, Erpersu deuvma 6, deuvyaq 10-anr nae 12. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr nae Sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavcoeq nyani yawqzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuv maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuv ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawsanr deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu mq-anr jawr-eu yawcawv-euq saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Uqshoe ngar guirdeuv keuka gui mq nga lawq. Aermawf-eu jeq nar, yaqnyir deuq heugar heudeuq baenae byacaevni mawrlar mya uqshoe khawfni, arlanq gui mya lawq. Aqdui aqjeq yadeuv ngae tiqjawr lawr, Miqyaer-euq baoq-anr baenae ghoe nar deuv ghaq nya jeq nga laer aer nga. Nar-aq, haeqgar baenae ghawqkawr baenae aertaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq nar beu, yawjeq majeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq laer aernar, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur guirzaq ma laer dawq haqmae เต็มปาก laer lawr, แบบ tiqbyan tiqlof ni ngaeq nya ni, ngar guirdeuv yadeuv ngae tiqjawr khawf ni ngar Sanqpaq Yeqsur ghoe nae ngar deuv ma laer ngae tiqjawr ghaqkhav dzaeq mya lawr. Aerkhawf ni yawduq yawma ma-aer maqsiq maqsiq nya ni, ngar Kali lafkhoer aqsur le laer khawf ni yawqhar yawqha maqsiq duq nar laer aqjox deuv-ir nar ngeur mae-aq. Nar aqjeq laer khoer-aq, yawjeq majeq, aqlawr siq shaqjir paw laer nar beu yawqha geufmawf-eu myawq maqaer, shuir shaer maqaer yawqjeq navluf aer ma. Heu beu geufmawf mya lawr yawqha navluf. Aerkhawf ni aqjox janr nae khoerjeq mirnae maqtawv ler ni yayanr la laer nar beu, aqlawr Sanqpaq Yeqsur maqngeur Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer khawf ni byacaevni aertaq maeq lawr. Heugar baenae ghoe-awr nae ngar guirdeuv deuv ngae tiqjawr-anr ngar heujeq-anr zmq-awr nae deuv ma laer heulof-aer noeqtaq nar khawf ni, jan lafkhoer deuv ngae tiqjawr ghaqler nya-eu yawduq pawf nga arlawq. Nar heugar baenae par irtsaq ngae nar jeq nga laer nar Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq ghaq aqjox-aer khavlar nya-eu la laer heugar lawr. Armyav khawr mr nga nar, ngaq khawr. Heu ngaq khawr nae aqdui dzawgeuf-eu nae, heumyav taef mae de iqnan nmr le. Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq ghaq aqjox-aer khavlar nya-eu la laer aer-eu garkawv, yawma ma laer narhaq naeqlaf-eu dawq pyeuf nga arlawq. Nar, ngar aqyawf-euq ghawqkawr yawnav nav laer taef gui ma de maeq ter de. Nar nyir nawr tiq nyiq smr laer ir ma. Tiq, uqshoe คำถาม narhaq gar de, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq ghaq aqjox-aer khavlar nya-eu la laer aer gar tiq, guirdzoeq aqda Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya-awq jeq. Ardanqbae nar Sanqpaq Yeqsur baenae yawmuiq-aer yasiq nya nga de. Nyiq, yawqha-euq jawrduq hawr-eu mrjeq siqnya-awr jawr-awr mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha jawrluf-eu jawrduq maqaer, mrjeq sarkawv maqaer, siqduq taq-awr nae mr-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Khaeq nar, smr nar, yaerbof-euq yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr zmq-awq. Oe, guirzaq nuima gm-awr nae deuv-awq. Ngaq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arpyar noeqtsov taq-awr mr-awq. Heumyavni de, heu ngaq kawr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Ardanqbae nar, aqnyir arlan ข้อ 1 gui-awr nae ngar ข้อ 2 laer nyir nov laer laer saqlaq saqlaq ir taf-awr. Iqshiqbar aqyuif maqlir nae aer lof-aer garkawv jan maqter gui ma de-aer lawq ngar khawf ni-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq ghaq aqjox-aer kavlar nya-euq la laer ngae tiqjawr, tiq, guirdzoeq aqda Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav-euq baoq khawf, mirtsaq khoertav-euq baoq khawf, za-euq ghaq pyeuf-awr, baoq hawr-eu aryaq dawqtawvluf nyaeftaeq luf-eu ghaq pyeuf. Sanqpaq deuq-euq Sanqpaq hawr-eu yawsanr deuq-euq yawsanr mae. Teumirnae, naef Saqdaq-anr maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtsov hawtsov taq-awr, dawqpae taeqni tawq laer taq mae lawq. Ngaq nae oe sovlar law nar yawmiq li-awq. Teugar iqshiqbar gar Sanqpaq Yeqsur nar, guirdzoeq aqyuif ghaq laer aertaq lor lawr. Guirdzoeq aqyuif ghaq laer aertaq lor-aer, Sanqpaq Yeqsur teu nar, mirtsaq khoertav daef-eu sanqpaq maqngeur nar khawf ni naef Saqdaq heu navmaqtser baoq kav dzaeq nga laer mawr nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar yawqjeq navluf khoertav baoq kav dzaeq nga laer ngaq gharduq nar, tov lor mawrlar mya arlawq, aqyuif jeq aqyuif maqli-awr. Nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya nar, aqjox ngae paq nga, guirdeuv yadeuv ngae, heu-aq, laqlaq ni ya aer keuvlef nar, Sanqpaq Yeqsur laer nar, Kalizaq yawqghaq navluf yawduq bawni siqnya taq jav nga teu aqjeq nga aer nar, Sanqpaq Yeqsur nar ghaqkhav-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf janrnya-awr, aqyawf yawqjeq navluf siqnya-awr nae aqyawf khawfni aqduimaf baenae cawba naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqyawf navluf siqnya nga teu. Aerkhawfni siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui guirdeuv yadeuv ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Ngar guirdeuv yawjeq majeq guiqlanq shar ngae, or Aqda Miqyaer-awr, ngaq baenae heujeq baenae maqghaqler ni jawrluf nya. Aerkhawf ni, ngaq baenae cawba naeqlaf, nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae ngar deuv ma, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Lawr, aermawf-eu jeq aqdui nae ya ngaeqdov-awr jan lafkhoer ngaeqdov ngae tiqjawr, aqdui maqghaqler nya-eu jeq maqngeur nar khawf ni aqdui nae guirdeuv deuv luf-eu jeq-anr khoerjeq-anr baenae ghaqler nya-eu, yawduq bawni ghaqler nya-eu jeq pyeuf-eu nga laer heugar baenae aertaq-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Nar, par heugar baenae aqjeq guirdzoeq Aqda laer aertaq mir-a lawr. Nar guirdzoeq nar beu guirdeuv deuv Aqda Miqyaer maqngeur nar khawf ni, or Sanqpaq Yeqsur-aq guirdeuv deuv Miqyaer pyeuf-eu mae laer heulof-aer heujeq dzaq baenae ciqcaev taq-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq jawrduq hawr-eu mrjeq siqnya-awr dzawr-awr mr-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Heugar baenae lawq. Nar heugar baenae Yeqsur ghaqler-euq, Yeqsur ghaqler mae. Naef sanqpaq-euq, naef sanqpaq yacawv, yacawv, yacaev-eu mae. Aqyawf khawf ngaq nae cantae laf nya lawr. Naef saqdaq yacaev-eu mae jeq lawq. Aqdui Yeqsur-euq guirzaq yawqha-euq jawrduq jawrzar hawr-eu mrjeq sarkawv yasiq nya-awr yamr caw-eu mae. Aqgar nuir-awr aqjeq ghae-eu can-eu hawr-eu aqjox-aer yawf-awr, aqjox-aer yawf-eu yasiq nya-eu mae. Heugar nar, heugar nar lawq. Heugar nar aermawf-eu jeq nar, aqdui Miqyaer-euq gar mrzaq laer nar beu, awr nuitsaef ni Miqyaer-euq dawq yamaeq mae, Miqyaer-euq dawq yamr mae, Miqyaer-euq gar yamr mae, Miqyaer-euq dawq yangaeq mae laer nuinoeq lafkhoer byacaevni siqnya taq mya lawr. Aerkhawf ni heugar baenae aertaq nar, Yeqsur ghaqler mae, naef sanqpaq yacaev-eu mae. Aqdui Yeqsur-euq guirzaq yawqha-euq jawrduq jawryar hawr-eu mrjeq sarkawv yasiq nya-awr yamr caw-eu mae. Aermawf-eu jeq nar, nawr Kalizaq pyeuf-eu Kalizaq daef-eu lof-aer yadaef-a de laer heulof-aer aerlaf nga. Heulof-aer aerlaf nga. Aqcawq khar ir gar maqya ir, heulof maqya janr, heulof maqya janr laer, heu nar khoerngae baqdanae heulof-aer ngaeqtsaf lef-awr mrtsaf lef-awr janrlaf-eu jeq pyeuf nga. Nar, ngar tiq ghaq aer ma, ngar tiq ghaq khoerngae ba, ngar nar Kalizaq yawqjir lafkhoer daefle-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni, yaqyaq tir ngae nar yawqha aqda aqma Miqyaer lafkhoer khawf ni teunav nar-aer zifdan ni lar maqdaef ya. Nar, yamawr ngae tiqjawr nuinoeq lafkhoer-aq tiqjeq maqur-a. Ngaq da ngaq ma heulof daef khawf ni, Sunday school nar beu ma dawq nae tov lof ngaeq mae lawr, larwi, larwi yajaw ir-a, larwi yajaw ir nar tiqnan tiqbaf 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 laer yayur-a laer tmq noeqtaq taef ma nga. Tiqnan tiqbaf-awr yajanr yayur nga laer nar yur-awr nae aqyawfmaf naeq-aer jaw ir-eu gharduq heugar baenae yadawq-a. Nar, dawv ghaq nar beu Christmas aryamq lafkhoer, Christmas aryamq lafkhoer lawr ของขวัญ lafmur tov lof bifnaeq laf. Nar aqyawfmaf khawf ni maeq mae taq-eu dawqtsar Miqyaer baenae, aqjeq Miqyaer baenae jaceuq mawf nar dawqtsar tsar-awr nae aqjeq yawqha khardaq mawr jeq yadaq ma de laer lawr. Aerkhawf ni tiqtiv laer huiqlar sawq nar, nuinoeq lafkhoer heupaw ngaq da danqbae-awr nae aqyawf yamr, barjeq Miqyaer-euq gar mr davlef-euq nar lawr, mr davlaf-euq nar, ngamaf kur uiq-awr nae yaerbof lafmur bi gui, uqduq tanqnymr bi ir naeqlaf le. Nar tiqnan-euq teu, yaerbof tiqnan-euq teu yanoeq taq le, tiqnan tiqdeuv yanoeq taq. Nar uqduq tanqnymr ir-awr nae, uqduq tanqnymr ir-awr nae, aqjeq laer kawr-a, uqduq tanqnymr ir-awr nae lawr ba aqjeq laer, uqduq tanqnymr ir-awr nae yaerbof Jarlif khoer noeqtaq khoer yagui ya le. Nar, heulof-aer bi pofaq-anr laf-euq mirnae lawr, heulof-aer yajanr laf-euq mirnae, nar huiqlar sawq nar, ngar irkanr maqjawr haw de, aermawf jeq irkanr maqjawr haw heu nar beu, sanqbof jawr ngae, teu aqnymr ngar 25 khof le ur laer nga teu 25 khof nmr hawq-awr tae jawr-iq. Ngar irkanr maqjawr haq, nar hawq jawr teu aqcawq lof-aer laer yawdaef maqya daef, maqya daef jawr, Aqcawq lof-aer tsawrjaq maqya dzaeq, tsawrjaq maqya dzaeq haw-a laer ya aer nga. Tsawrjaq dzaeq gar maqir, maqle ur, maqle ur haw mirnae lawr. Nuinoeq lafkhoer nar, ngar Kalizaq pyeuf-eu, ngar heulof-aer yadaef mae, ngar heulof yadaef mae, or ngar heulof maqdzanr nya, heulof maqir nya laer lawr. Nuinoeq lafkhoer tov lof taef ur-a le. Dzerzaq ngae lawr. Nar, aerkhawf ni aqnymr nymr-aer aqjox siq-a nga nar, tsawrhaqzaq siqsaq jir pi nmq mirnae, yawqha maerjuir juir-eu jeq jav nga teu, maerjuir juir-eu nar beu iqtsaq mya, maerjuir juir-eu jeq jav nga, murjur jur lar sanq nar beu maerjuir juir-eu jeq ga ur yif-euq lawr. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr nae, aqyawf-euq gar aqjeq la, iqnan ngar yaerbof jawrjir-awr nae, aqyawf-euq, aqyawf nae ngaq-anr baenae bijawr naeqlaf-euq jawrduq hawtsanr baenae jawr-awr nae, aqyawf-euq gar mr ngae tiqjawr tif, aqyawf nae ngaq-anr baenae bifnaeq laf-eu jeq maqgui jircoer-a. Hawr nae nyiq, ngaq-anr baenae nargawr-eu jeq-anr pawnae lawr lavsav taq naeqlaf-eu maqaer jircoer-a. Nar smr, dzeurlaf ngae nga pyaq yawqjir lafkhoer yawpyaf yawsaq-aer ghae lawr khawf ni, iqnan tiqnan sar-aer tiqnan laer uqkhof lar gar yamawr-aq. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar, or-ir nawmaf, ngamaf lof-aer heugar baenae tiqbyan tiqlof jawr nae Miqyaer-euq gar mr-awq mr-awq laer heu dzerdzaq baenae aer maqngeur. Aerkhawf ni aryaq barjeq lawr, Miqyaer kur nar beu khoer beu maqaer nya nga lawr. Aerkhawf ni ngar aermawf-eu jeq nar, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu teu, heugar jawrtsov-awr nae mr-eu taef-aer aer gar aer maqngeur-a. Miqyaer-euq gar mr-eu laer nar tif nar beu haeq lawr bi khof damq khof-eu maqaer, aqjeq-aq, tiqnan tiq, yawmyaq jeq jav-ar lawq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr mirnae aqjeq kur-awr nae aqjeq bimr-eu laer siqduq shaw nar mr-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Teumirnae gar baenae par irkaq nar jeq nga nar, aqgar nuir-awr aqjeq ghae-eu can-eu, hawr-eu aqjox-aer yawf-awr, aqjox-aer yawf-eu yasiq nya-eu mae. Aermawf jeq nar nawr aqgeu deuq yanuir la. Yawjeq majeq tiqjeq paq jav nga laer nar, nawr aqyawfmaf nae maqtser-eu gar tiqpov taef ir-awr nae dovdov ir nae maeqshi paw nuir ir laf maqsiq nya gar tiqghaq maqnuir mawf nga laf ngeur mae-a. Aerkhawf ni nawr siqnya shaw nar, ngar heugar yanuir mae laer yawduq bawni siqnya shaw nar, nawr dovdov-aer lar ur shaw nar heugar nuir ir mq nga laf. Arlawq, teumirnae aqdui iqnan Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq la laer siqnya-awr, hawr nae Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr baenae aqjeq bimr laf laer yawduq bawni siqnya nar, nawr yawf-eu nuir-eu yuf-eu gar tiq aqgeu gar khawfni lawr, aqgeu jeq-anr khawfni aqjox ngae paq nga, jawrduq jawrtsaq nyani Miqyaer bifnaeq laf-eu mae laer heulof-aer aer jeq pyeuf-eu ma lawr. Arlawq, ok. Nar, gar baenae aqyawf-euq ความหมาย jav nga de uqshoe nuir-eu can-eu nar, yawf-eu, arlawq, nuir-eu aqjeq aqyawf-euq ความหมาย aqyawf-euq dawqtsuif khoer aqjeq nga laer tiqpov gui naeq sher. Nuir-eu, nuir-eu laer aerngae heu smr jeq-anr aermawf-eu mae. Tiq, dzoeqdzaq za-awr nuirmanq-anr nuir-awr uvlanr ni Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae. Teugar aertaq-euq lof-aer nuir-eu teunar khawfni Miqyaer nae dzoeqdzaq lawr, dzoeqdzaq khoer za-awr nuirmanq-anr nuir-awr uvlanr ni Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae laer teugar aertaq luf nar tawvlawr aertaq mya. Aqyawf larni awq nya-awr. Heugar nar nuir-eu laer nar, nuir-eu laer gar hmq de. Nuir-eu laer aerngae heu smr jeq-anr aermawf-eu mae. Tiq, dzoeqdzaq za-awr, nuirmanq-anr nuir-awr uvlanr ni Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae jeq arlawq. Aqjox yangaeq paq nga teu. Dzoeqdzaq za-awr yawjeq majeq, heugar yaerdawq kawqnymr gar mr nar, หัวหน้าทีม laer, หัวหน้าทีม laer baw-aq. Aqyuif ghaq laer baw-aq. Yawjeq majeq aqnymr saqlaq-anr tsaq nar beu, aqyawf beu gar mr-eu gar tafler-awr nae lawr. Nar saqlaq ma niq niq nar beu miqtiq aqpaw garkawv-anr tafler-awr nae, hawr nae saqlaq ma ปรารถนา nar beu hawq nymrdzanr paw tafler-awr nae, saqlaq ma burtaw nar beu yaerbof jawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, saqlaq ma aer-awr nae, saqlaq arsanq nar beu zaq garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif geuf taq nga. Nar-aq, heulof-aer aqyuif geuf taq-awr nae aqyawfmaf yamr ngae tiqjawr uqshoe yawgar bae byacaevni aer mya lawr. Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer bi nuir naeqlaf-euq mae laer aer nga. Aermawf-eu jeq-aq, nawr kharmr-eu yawqjeq navluf aqdui, yawjeq majeq ngar paqyaba baenae yamr nga teu. Nar ngar kharmr-eu yawqjeq navluf siqnya jir laer khawfni maqngeur ya. Aerkhawfni ngar kharmr ngae tiqjawr, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer gar tiqkawv lof-aer bimr naeqlaf-awr nae yawshawr saflar ngaq-anr bi sheuqghae-awr nae, ngar maqsiq nya jeq-anr khawfni ngaq-anr baenae sheuqghae naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae tiqjeq saer tiqjeq yawmuiq paer sharnoeq-awq de. Iqnan nawr tiqjeq paq-anr baenae aqyuif geuf taq-awr nae yamr ngae tiqjawr, yanuir ngae tiqjawr, taqngaer, Yeqsur Kali khawfni nawq naeq-aer nuir-awr nae, nawr aqyawf, nawr maqmr nya ngae aqyawf nawq naeq-aer jawr nae nawq-eu maeqhu paw can-awr nae mrnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae tov lof ghaq bifnaeq mawf nya. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar, kakhof-eu gar Kali nae mrluiv jir-euq mirnae, yawqha ghaq-anr ghoe-awr mrmr-aer maqya shaqni nuir nya-eu. Aermawf jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui mirnae lafyaq khoertav kamq shir naeqlaf-awr nae aqdui, aqyawf mrluiv jir naeqlaf-euq mae laer. Or, tiqpov navnav khawfni ngar khawfni tiqjeq maqmr mawf nya laer khawfni dovlar maqngeur nya laf. Aerkhawfni aer yawshuif shuif-aer jeq mirnae iqnan mr ir ngae yawshuif shuif-aer jir-aq le teu laer. Khoer-aq, nuima-anr nae ir nga. Iqnan nawr nuima yawkan, nawr nuima noeqshaq-awr nae, nuima aqjeq-aq maqsar maqsar-aer gar mr nar khawfni, heu 24 tsawrmawq lafkhoer-aq 30, 40 khawfni javlar nya. Tsawrmawq lawr. Tiqnan lafkhoer khawfni 2 nan 3 nan pyeuflar nya. Nawr laqkhaq caer caer maqmr nar. Aerkhawfni nawr laqkhaq caer caer mr-awr sher nar tiq-aer haeq taef-a. Ngar mae-aq. Teumirnae aermawf jeq nar, aqdui khar yamr-eu jeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf nae mrluiv jir naeqlaf mae laer lawr. Aqyawf nae aqdui bae, aqdui iqbax baenae kamq shir naeqlaf-eu laer. Hawr nae, smr jeq tiqjeq nar, khanqlanr khar maqza ni nuima shar-eu gar aermawf-eu mae jeq, shalom byanjir, shalom arpoeq bif jir. Aermawf jeq nar, aqdui baenae nuima bi sarlar ni lawr. Aqdui gar mrluiv jir nar laqkhaq caer lar maqngeur nya. Or, ngaq nuima sar, or, ngar nyiq shawq ya shawq gar nae iqnan janr jir ma-ir laer lawr. Laqkhaq caer lar maqngeur nya. Teumirnae arduq kaef, arduq ya, arduq yawjeq majeq dartav jawr jir nar lawr. Arduq ka ngae-aq, ar laer ka mae teu-aq. Arduq ka ghaq nar tiqjeq aqjeq davlar nga nar, puq-ir khawf yabif, yamof khawf yajanr, aqjeq siq, jaqghaq khawf yabeu, aqjeq jeq jir ler teu laer lawr. Aerkhawfni aryamq tsaqlar ngae nawr ya, aqjeq, arduq kaef-awr nae, lawr, ya anq-ir ngae tiqjawr yawqha nae, yawqha nae mrluiv jir-euq khoer laqkhaq caer caer-aer nga iqnan arduq kaef ma laer yawmyaq jeq mya lawr. Heu nar beu ciqcaev jeq aergeuf ma lawr. Teumirnae heu nar beu nuir-eu garkawv-anr tafler mya lawr. Laqlaq nar beu aqdui nae kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, aqdui nae yanuir-eu yawqtsanr navluf, nawr nuirnuq-eu aqjeq, aryaq, baoq, aryaq nar beu tamnaeq laer aer-a laq? Aerma, aerma, khoer lawr. Aqjeq maqkaq aerma, nawq nae Sanqpaq Yeqsur nuir-awr nae nawq nae gar mrluf mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Arlawq, ok. Smr jeq tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq nar can-eu. Aqdui Kali-euq lafkhoer nuir-eu taef-aer maqngeur-eu yacan-eu mae. Can-eu laer aer-eu heu-aq, yawmuiq jeq mr-eu gar aer-eu mae. Kakhof-eu jeq zani mr-eu maqngeur-eu, kakhof-eu jeq za-euq mirnae yamr-eu mae. Kakhof-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq za-euq mirnae yawmuiq jeq yamr-eu mae. Heu khawfni lawr, can laer tafler mirnae aqdui Kali-euq lafkhoer nuir-eu taef-aer maqngeur-eu yacan mae. Can laer aer-eu-aq, yawmuiq jeq mr-eu gar aer-eu mae. Kakhof-eu jeq zani mr-eu maqngeur-eu, kakhof-eu jeq za-euq mirnae yamr-eu mae. Laflaf-aer dzeurlaf ngae, aqjeq laer kakhof-eu jeq laer keuv nar, teunav nar laer aqma bar jeq lar. Yawmuiq paq-aer maqjawr nar de. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr baenae yawf ngaef-aer, aqyawf sanqpaq pyeuf-awr nae yawmuiq-aer nuir-awr nae, aqlaf toeqtoeq-aer-eu, noeqpov noeqpar lawr khawf ni aernya nga teu ngeur mae-a. Aerkhawf ni tsawrhaq yaq maqya mawr-eu khoerkeuvni-aq maqjan-a jeq. Tsawrhaq yaq maqya mawr-eu khoerkeuvni maqjan-a jeq, aqyuif aqnyir deuq. Paqma dir ngeur-a de. Aqjeq khawf ni, kar, baenae noeqmawr nya baqdir nar beu tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw-eu. Aqngaer ngaer keuv keuv, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw-eu. Aqjeq nga laer nar, heugar aqnyir tiq ghaq lawr ngaq baenae guiqlanq sharcaw-aq le. Nar guiqlanq sharcaw ngae tiqjawr tiq ghaq tirghaq laer khanqkawq-anr bif-eu jav le. Nar tsawrpir nyir ngae lawr ngaq baenae laer aerlar le. Aqyuif maqli-awr laer, ngar nawq-anr bae nyaef ya le laer, nawr aqjeq geuf mawf nya laer ngaq narhaq lar le. Nar ปกติ nar maqya narhaq buf lawr laer, barjeq pan ngae taef-aer ya aernaeq nga teu. Nar ngar khawf ni aernaeq le. Ngar maqjan, maqjan laer naeq ngar yawf baenae lawr. Maqngar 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 nawr ngaq maqnyaef ya laer maqjan laer. Aqjeq mirnae nar ngar maqjan coer mirnae lawr. Aqjox sharsuq ni tov lor lar nae ngaq baenae tov lor narhaq laf mae taq. Nar maqjan nya taq ngar khawf ni. Nar teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar tsawrhaq yaq maqya mawr nar maqjan laer teu-aer aer geuf nga. Sanqpaq Yeqsur teu maqoe ka ni aqduimaf baenae bi noeqpov bi noeqpar ni janrnya mae laf nar janrnya mae. Aerkhawf ni, teu-euq baqdanae aqyawf mirtsaq khoertav oeka-awr nae sanqpaq lof-aer sharsuq ni jawrpaq-aer ghae gar nae oeka-awr nae, aqcawq nae daeq, aqcawq nae duqhaq khaqdav gar maqaer, aqcawq nae aqjeq-a diq gar maqaer yadaq le-eu paq-aer maqghae-eu beu teu. Aerkhawf ni aqyawf aqdui-anr bae gaq mirnae lawr. Gaq mirnae, nar aqdui-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf lafyaq khoertav kamq shir naeqlaf-awr nae aqdui-anr baenae kakhof naeqlaf nga. Nar yawmyaq pov teu, ngar kakhof-eu jeq yani ngar laejae ma, ngar laejae ma, Kalizaq pyeuf-eu. Ngar kakhof-eu jeq yani ngar laejae ma laer nuicaev ni laejae nga nar. Nar yawmuiq paer maqsiq duq taq-eu tsawrhaq nar ghawqdoer doer lar, ghawqdoer doer lar, ghawqdoer doer lar taef maqghae ni, maqlaejae coer ni, heulof nuinoeq khawf ni, noeqpar-eu, parlar-eu lawr nar povpov lavlav-aer heulof-aer ghae-eu jeq jav nga. Aerkhawf ni, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq aqjeq janr-eu lar laer siqduq nar, aqjox ya nga, nawr yawmuiq jeq, kakhof-eu jeq yajanr ma laer nawr siqduq nar, nawr yawmuiq jeq teu lawr yamr nga. Aqjox yajanr la, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yajanr nga nae ngeur ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawmyaq pov noeqmaq noeqlaeq taq-anr nae tov lor jawr mya lawr. Aerkhawf ni ngar aermawf-eu jeq nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mrnaeq laf-awr nae nawq-anr baenae kakhof naeqlaf-eu gar nawr noeqmuiq-awr nae, aqyawf nae maeqtaq-eu lof-aer nawr mrcaw-awq laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu le arlawr. Nar, aqyawf nar maqngaeq nga, ngar bi ngaeq nga. Nar, smr jeq tiqjeq nar, yawf-eu arlawr. Yawf-eu, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Miqyaer-euq maeqshi nuisar of-eu lafkhoer nuirnya-awr kakhof-eu jeq za-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu yawmuiq jeq mrmr-aer daefnar, naef sanqpaq guirdeuv deuvlar ngae, zifdan ni yawf-awr, saflar paw-euq guirdeuv deuv ghaq, saflar paw-euq guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Teumirnae yawf-euq heu-aq, aqdui yawqha-euq nuidur-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, canni, canjeq cankawv-anr yawmuiq-aer cannya ni, naef sanqpaq maqbi ghaqlar ni, mrghanr-anr zifdan ni, zifdan ni yawf-eu gar aermawf-eu mae. Nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr, naef sanqpaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawzif taq-awq. Heukhawf ni, laflaf laer nar-eu gar baenae, baqda suf taq bae, nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq Guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr nae sanqpaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawfzif taq-awq laer aer nga lawq. Heugar yawf-eu laer nar beu, zifdan ni yawf laer heu dzerdzaq baenae aer mya lawq. Nar, heu uqshoe tiq nyiq smr, tiq nyiq laer ngaeqlaf mya lawr. Tiq nar beu aqjeq laer, tiq nar beu, tiq nar beu nuir-eu, nuir-eu laer nar beu, gar yawqha nae yamr-euq jeq-anr baenae, yawqha nae yamr luf-eu jeq-anr baenae Sanqpaq Yeqsur aqjeq khawfni nuir-awr nae aqdui nae jawr-awr nae aqdui nae tiqkawv lof mrluf mae laer heu dzerdzaq baenae aernaeq-eu jeq pyeuf mae lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu can-eu, uqshoe Sanqpaq Yeqsur nae aqdui baenae mrnaeq laf-euq muiqnaeq laf-eu jeq-anr baenae siqduq-awr nae lawr, aqyawf nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu jeq-anr baenae siqduq-awr nae aqdui aqyawf-euq yawmuiq jeq khoer zmq-anr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni yajanr-eu jeq pyeuf nga. Hawr nae smr jeq tiqjeq nar, zifdan ni yawf laer nga. Nar, nymr sarkaq Kalizaq khawfni coq-ir-eu yawmyaq jawr-a lawq. Nymr sarkaq baenae Kalizaq pyeuf-eu khawfni coq-ir-eu yawmyaq jawr-eu baqda mirnae, heugar baenae aertaq lof-aer yawfzif taq-awq. Yawfzif taq-awq laer aer ngae, aqjox-aer zif lar nya, aqjox-aer yalav zif la laer nar, heugar baenae aertaq lof-aer, nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr, naef sanqpaq-euq bawqtov lavcoeq nyani yawfzif taq-awq. Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf, Miqyaer-euq guirdeuv keuka kardm ngae tiqjawr jan-eu jeq maqaer, aqjeq noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar, maqngeur aqyawf, teu maqngeur-a, aqyawf-aer jeq jan-eu jeq jan kuirtof, jasiq khanq nar beu aqjeq, daeqdaq-eu duq laq, aqjeq lar pankan-awr, hawr nae aqjeq mawrkuf nar beu kakhof-eu, heu myaq jeq jav mya lawq. Aermawf-eu jeq nar heujeq-anr baenae siqduq taq-awr nae yawmuiq-aer yawzif taq-awq laer heudeuq keuka lawr dm-awr nae, heulof naef saqdaq aqdui murdzur dzur lar ngae aqdui jan jeq maqlof nar yawduq baw ni tawv-ir yawduq baw mq nya. Nar jasiq, aqjeq laer jan-eu jeq maqlof taef-aer maqghaq kavmyaq nae beuvlaf ngae khanq yawmuiq-aer maq, barjeq Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq khanq yawmuiq-aer maqdaeq kaq taq nar khawfni bibeu yawq nga mae, nuima khawfni pav-ir nga mae. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, aqdui heujeq mirnae yasiq nya nga yaqnyir deuq. Siqduq-awr nae naef saqdaq lar ur-eu canr maqbi jav ni laer noeqteu ghae-eu lawr. Heu tiqjaq mirnae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Heu nar beu tiq nar beu nuir-eu, nyiq nar beu can-eu, smr nar beu yawf-eu, arlawq. Teumirnae heumya jeq arlawq, aqyawf ghawqkawr aqjeq nae lar nga. Yawqha-euq jawrduq hawr-eu mrjeq siqnya-awr jawr-awr mr-awq laer aer-eu garkawv-anr nae tiq nyiq smr laer lar mya lawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, yaerbof-eu yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr zmq-awq. Yaerdawq yawlaeq maqanr-eu yawtsaq yawdawr mae. Nar, ba nar khawfni, Saqdaq-euq jaqmyawf toeqmaeq-awr puirpyaeq-eu mae. Ca, Saqdaq-anr deuvghaq-euq saflar-euq micaer mae. Nar, da, Sanqpaq Yeqsur yaerdawq zmq-awr naef sanqpaq-anr deuvghaq maeqnaeq laf-eu mae. ข้อ 3 nar, yaerbof-eu yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr zmq-awq. Aqgeu aqmaqkaq yaerbof yaerdawq gui nar, guirdeuv deuv ngae, arlawq, guirdeuv deuv yawnya nga jeq. Dzer maqngeur, guirdeuv deuv yawnya nga. Aqjeq mirnae, aqjox-aer yamr la, aqjox-aer yajanr la, heughaq heulof aer keuvle nar haeq ngaer ngaer laer, murjur jur-eu jeq, nawr murjur jur-eu jeq lar ur ngae, nawr tiqjeqpaq mirnae maqghaqler ni guirdeuv deuv luf nga. Arlawq, guirdeuv deuv luf nga. Aerkhawf ni, nawr yawqnan navluf yaerbof yaerdawq gui-awr, Miqyaer nae aryamq zmq nar, gardzaq garkawv hmq guirdeuv hmq-anr nae lawr, aqnymr deuv luf-eu garkawv hmq-anr nae aqjox oedov paq nga laer siqnya nga. Keugar baenae aer keuv nar, yaerdawq yawlaeq maqanr-eu yawtsaq yawdawr mae. Aqjeq mirnae nar, yaerbof yaerdawq-aq yawtsaq yawdawr-eu mirnae, nawr jaqmyawf myawf ngae, tiq ghaq jaqmyawf myawf nar tiq ghaq yaerbof yaerdawq nae ngaeqkhof nar yawduq bawni jaqmyawf myawf-eu ghaq maqbaeq ler-a. Aqjeq mirnae jaqmyawf myawf nar maqdaeq kaq nya mirnae lawr ngeur mae-aq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, Saqdaq-euq jaqmyawf toeqmaeq-awr aqjeq-a puirpyaeq-eu mae. Ngeur mya. Ngeur mya. Siqduq lar dzaeq-eu. Iqnan nawq-eu ngaq-euq mawrdo lawrlawr heu lawr. Naef Saqdaq jawr nae ur aqgeu ngae, teughaq ghaq baqbaq nga le laer lafkawv taev taev jawr nga nar laer, laer lafkawv taev taev lawr. Ur teughaq ghaq baqbaq nga le laer ngar le ur ma le laer le ur nar, haeq lawr, bi tawv dzaq dzeur mya lawr. Aerkhawf ni aqdui aqjeq-a yaerbof yaerdawq lafkhoer jawr-awr Miqyaer nae jawr nar, haeq lawr, barjeq aqjeq-a naef Saqdaq lar ur ngae khawf ni maqlar ur nya. Aqjeq mirnae yaerbof yaerdawq aqdui baenae aqjeq-a, aqdui yaerbof yaerdawq siqnya-awr nae yawqhar yawqha kmqtaq-eu jeq jav-eu baqdanae beu ur laf khawf maqur lar nya beu. Nar-aq khoertav maqngeur par siqduq dzaeqlar nga nar haeq lawr. Heulof heujanr nar ngaq-anr baenae yawduq bawni gar ur-iq mae laer nar haeq lawr nawr siqduq ya maqtsaq laer arlawq. Nar-aq par irtsaq ghae nar, aqjeq nga laer nar, Saqdaq-anr deuvghaq-eu aqjeq-a saflar-euq micaer mae. Aqlaer aer mae lawr aqjeq lafkhoer le, yaerbof yaerdawq-aq, aqgeu paw irkawv ni laer bi deuv, heu paw irkawv deuv. Maqngeur lawnmr aqjeq mirnae haeq laer aer-a, tsawrhaq tiq ghaq daefzir par ma laer nar, aqjeq laer yaerbof yaerdawq nar tif nar pyawq nar dur-awr, nyiq nar aqjeq laer micaer dur mae. Tser mae ha, micaer teughaq aqdui-anr baenae laer maqmuiq jeq pyavdov jeq yabi pyeuf nga. Arlawq, nar-aq, pyavdov ngae tiqjawr, haeq lawr maqnar, aqjeq-a maqnar yawkov aqlaf maqmuiq yawmyaq jeq deuvcaev ghae nar laer aqjox par yurkhof laf-aer nya nar ngeur mae-aq. Aerkhawf ni, ngar aermawf-eu jeq nar, nawr ghaqler jir mae laq maqngeur nar khawf ni, ngar-aq garkawv heukawv nae maqpar murjur jur lar mae maqngeur nar khawf ni ngar maqpar gar ur-iq ma laer heulof-aer maqngeur ya lawq. Shiqshaq jir pi nmq mirnae lawr. Aerkhawf ni garkawv hmq nae yawjeq majeq tiqpov par yamawr-eu lawr khawf ni, garkawv hmq nae aqjox yadov-ir la laer siqduq dzaeqlar nga. Dzeurlaf ngae pyeuf yaf haw-euq mirnae lawr. Nar tiqpov parya tanqpuq ngae khawf ni, kawrmar oedov khawr dzaeq-eu lawr. Nar, da, jeq nga nar Sanqpaq Yeqsur yaerdawq zmq-anr nae naef sanqpaq, aqjeq naef sanqpaq-anr deuvghaq-euq, deuvghaq mae, deuvghaq maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf khawf ni naef saqdaq nae bi lawq khawf nga lawr. Aqjeq barjeq gawqjawq jawr ngae lawr ngeur mae-aq, gar nae irkhanq nar, aqjeq laer gar nae cawqka-iq nar mirkhanq heu dawqtawvluf nawq-anr baenae, nawq-anr baenae minaeq ma maqngeur nar khawf ni nawq-eu mae laer heu dzerdzaq baenae tov laer maershuir shuir mae lawr. Jeq mae, khoerngae yaq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq baqbaq tir aermawf jeq nar, lawr hawq maqya dzaq nar beu, mawrdo laer yawjuq juq mae lawr ngeur bae laq. Oe tser nar, ngaq-anr guf ni arlawr. Aerkhawf ni teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqyawf naef saqdaq nae lawqhaw-eu jeq-anr baenae yatanq puq lof-aer, aerkhawf ni aqyawf aqdui-anr baenae janrhaw naeqlaf nga, janrmaeq naeqlaf nga. Aqjox-aer ya ca nav la laer nar, naef saqdaq khawf ni Jarlif ardeuv zmq-anr nae, barjeq Sanqpaq Yeqsur nae ardeuv mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqyawf yaerbof ardeuv zmq-anr nae, naef saqdaq naeq-aer deuv-euq lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf siqduq taq-eu jeq jav-eu baqdanae, naef saqdaq aqjeq zmq-anr nae deuvlar-eu lawr khawf ni maqdeuv ghaq nya yawduq pawf nga. Arlawq teumirnae, lawr สุดท้ายพระเยซูชนะ arlawq, heugar baenae aermawf-eu jeq nar yaqnyir deuq, yaerbof yaerdawq siqnya-eu taef maqngeur. Aerkhawf ni aqjox janr nae yaerbof yaerdawq heudeuv nae maqngeur nar khawf ni, yaerbof yaerdawq heu nae lawr, Jarlif nae-aer aqjox janr nae jawrnya paq nga laer, naef saqdaq aqdui murjur jurlar ngae tiqjawr aqjox janr nae kmq taq nya paq nga laer, heujeq baenae aqdui yasiq duq taq nga arlawq. Nawq-eu Jarlif ardeuv ประจำ jav ma laq? Nawr zmq-awr nae nawr ghaq baq baq lar ngae, nawr yagui-awr ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr ghaq khavlar-eu Jarlif ardeuv jav ma laq? Arlawq, teumirnae yawqha Jarlif ardeuv, nyiq deuv smq deuv maqngeur khawf ni tiqdeuv, tiqdeuv teu tiqdeuv noeqtaq-awr nae, pardmq yawqjawr nar pan maqngeur lawr, noeqtaq-awr nae nuima lafkhoer, aqjeq nuima lafkhoer bi gar anr-ir nar, yamr dovlef yashar dovlef ngaeq dovlef nyani, arlawq, bijav-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawq. Oke, ข้อ 4 arlawq. Guirzaq nuima gu-awr nae deuv-awq. Kalizaq nuima gu nar-aq, ghaq-anr naef sanqpaq-anr deuv ghaq nya-eu yawduq baw-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gu-awr tiqjeqnav shar nar-aq, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-euq lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Aerkhawf, Kalizaq armur, Kalizaq nuima maqgu nar-aq, ghaq baq-awr saflar paw guirdeuv maqdeuv ghaq nya. Teumirnae naef sanqpaq Kalizaq nuima gu gar byae-awr aqjox-aer ghae-awr lavghawq lavghaer-eu paq nga laer tovlof-eu mae. Nar, guirzaq nuima gu-awr nae deuv-awq laer aer nga. Guirdeuv deuv-ir ngae, guirzaq yawmyaq nar, deuv ghaq-eu เปอร์เซ็นต์ myaq dzaeq mae lawr. Aerkhawf ni, guirzaq yawtsuiv nar, aqcawq nae deuv-ir ngae aqcawq mae nae maqdeuv bae coer mae lawr. Aerkhawf ni ngar aernaeq nya, myaq maqmyaq maqtaf nga. Aerkhawf ni, myaq maqmyaq, myaq maqmyaq lawr. Heugar nae maqir nga. Aqjeq aryaer huiqdzaeq nga nar nuima gu-eu. Nawr nuima gu nar yawjeq majeq, guirdeuv deuv-ir nar, yabawq dzaq mae lawr. Aqduimaf heupaw nae ir ma de. Nawr hmq baf de. Heupaw nae ir ma, heupaw nae ir ma laer heulof-aer yadzaq mae lawr. Navmaqsaqkaq lof-aer, ngar heugar baenae le dav ma de, ngar heugar baenae ir dav ma de, ngar heugar baenae car ma de laer heulof-aer yabawq dzaq mya lawr. Gar mr-ir ngae, nawr pyaq heupaw mof de, ngaq pyaq heupaw mof ma de, nyir nawr hawq dzaq ma de laer heulof-aer yabawq dzaq taq mae lawr. Maqbawq dzaq taq nar, aqjox pyeuflar nga. Uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer, guirdeuv deuv-ir nar beu, khoerpaw ir de, heupaw ir de laer maqaer nar, yawqghaq navluf maeqshi paw laer ir nar, haer nyir nawr khoerpaw nae lar nar aqjox janr nar, bibeu saef jir nga lawr. Hawr nae aqjeq, uqshoe navmaqsaqkaq-aer mae-awq. Or, ngar heughaq khoerpaw car, heughaq khoerpaw car, heughaq khoerpaw car nar, yawpyaf yawsar aqjox car nar. Nar, gar mr-ir ngae, nawr paw mof de, ngar paw mof ma laer heulof maqngaeq nar, tiqkawv lof mof nar, khoerpaw aqsur mof nar. Ngeur mae-aq? Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, tsawrhaq myaq maqmyaq gar nae maqjav. Aerkhawf ni, aqjeq ngaeqcawq-awr siqnya-awr nuima gu ngae tiqjawr, tsawrhaq arcuiv taef khawf ni, yawduq baw ni deuv ghaq nya nga. Nuinoeq lafkhoer yawmuiq-aer bawli haq-anr jeq jav mirnae lawr, ngaeqcawq-eu jeq jav nar, nuima gu-awr nae yawmuiq-aer yamr ngae tiqjawr khawf ni, nuima keuv lafkhoer yajanr, nuima keuv lafkhoer yamr ngae tiqjawr, yawmuiq-aer mrdov lef nya-eu jeq jav dzaeq mae lawr. Nar, teumirnae Kalizaq khawf ni, aqdui Kalizaq nymr tsarkhaq, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, heulof ghae gar yamawr nar tiqjeq aqjeq yamawr nga nar, ngar kawq huiqmawf beu nar, heughaq kawq huiqmawf, heughaq kawq huiqmawf. Nar lawr tiqkawv lof yabawq dzaqlar ngae-aq, ngaq nae ngaeq lof maqgeuf, oerghaq nae ngaeq lof maqgeuf nga laer, nuinyir nyir nuima paer. Heulof ghae ngae tiqjawr, aqjeq mawrlar nga nar nuima maqgm-eu. Heu ngae mae aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq lar ur-eu. Nuinoeq lafkhoer beuv urlaf-awr nae, nawr tiqghaq Yawjeq majeq nawr tiq ghaq aqcawq lof-aer nuinoeq noeq-eu maqdur ler nga. Naef saqdaq nawq-anr beuv ur laf sawq nar maqpar haw mae. Heulof pyav ir sawq beuq. Ngeur mae-aq. Aerkhawf ni, Kalizaq armur lafkhoer nawr buqsaer pyeuf-eu lof-aer, aqja, saqlaq pyeuf-eu lof-aer, saqlaq mr-eu aqja, aryaq khoer zmq-awr nae yamr ngae tiqjawr ngar nawq nanrhan jawr nae cawba ma laer lawr. Nawr buqsaer pyeuf-eu lof-aer nawr khoerjeq heujeq yajanr ngae tiqjawr ngamaf nawq nanrhan jawr nae cawba ma. Ngar yamr jeq jav-eu lof-aer nawmaf ngaq-euq nanrhan jawr nae cawba mae laer lawr. Heujir jaq-anr baenae yamawr ngae tiqjawr heu-aq, paqmar tir nuima gm-awr nae naef saqdaq lavmr nya-eu jawrduq maqjav-eu lawr. Nuima gm-eu jeq gaq-eu jeq heu heumyav jeq taef nga aqyuif aqnyir deuq. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur khawfni heulof-aer Miqyaer khawfni aqdui baenae yawqjawr navluf aqduimaf baenae maeqnaeq laf mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu lawr Kalizaq armur lafkhoer nuima gm-awr nae guirdeuv deuv teu nga lawr. Or tiq ghaq paq jawrsar maqdov nga laer nar, or aqyuif aqtsu deuq ir-awr nae guiqlanq sharcaw naeq. Maqngeur nar khawfni tiq ghaq paq ghaq baq baq nga aqyuif aqtsu kavma deuq heughaq ghaq baq baq nga laer nar, heulof Kalizaq armur khawfni siqnya-eu lof-aer guiqlanq sharcaw naeq-awq. Yarkhaq taq dar. Arlawq, or iqdeuq ghaq mar tuvlof ghae nga heulof ghae nga laer yarkhaq dar khawr nar, pyav ir sar ir-eu yawkawr-a lawq. Teumirnae ghaq bifmawf-eu jeq nar lawr, heugar hawnoeq-eu deuq maqaer, nganyaf heugar jawr-eu deuq-anr khawfni maqaer lawr. Yamr yashar ngae tiqjawr nuima gm lafkhoer mr nar pyeufler nya jeq nga lawq. Aqnymr sarkaq-aq, dawq tiqdawq-anr nae khawfni pyav ir sar ir nya nga aqyuif aqnyir deuq. Dawq tiqdawq-anr nae khawfni, myavnuiv heu nyiq siq nae taer khawfni lawr, hawr haw taer khawfni pyav ir nya nga aqyuif aqnyir deuq lawq. Maqnarhaq-euq baqdanae, heu nae maqnarhaq, heu nae maqnarhaq, maqnarhaq-euq baqdanae myavnuiv heu nyiq siq baqdanae khawfni terlar nya nga lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ya dzawgeuf nya lawq. Yawmyaq jeq Kalizaq laer paraer taq-eu jeq, aqcawq taf-aer lawr. Yabeu gar puq-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni yamr davlef nga lawq. Teumirnae, heunar beu, guirzaq nuima gm-awr nae deuv-awq laer aer-eu garkawv tafler nga lawq. Nar ngaq jeq tiqjeq lawr. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arpyar noeqtsov taq-awr mr-awq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq yaerdawq khawqnymr-euq arpyar-aq, heulof-aer ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawshawr Saflar-euq banq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr bi gaq doeni gharduq mrluf-eu ma. Nar Erpersu, Erpersu deuvma 6 deuv 10 lafkhoer khawf noeq laer taq mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaq kav-eu aqyawf-euq banq-anr ghoe-awr ghaq kavlar-awq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arpyar noeqtsov taq-awr mr-awq jeq lawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yaerdawq khawqnymr-euq arpyar-aq heulof-aer ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawshawr Saflar-euq banq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr bi gaq doe-ir ni gharduq mrluf ma. Arlawq, tiq ghaq tirghaq-euq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arpyar maqdur ler-a. Heunar beu yaerdawq khawqnymr nae arpyar daqtaq-euq, aqja, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqja laer, Yawshawr Saflar-euq banq-anr ghoe-awr, aqja, Yawshawr Saflar-euq banq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr bi gaq doe ni mrluf ma laer heujeq dzaq baenae aertaq nga lawq. Heunar laqlaq laer yawqghaq navluf siqnya, yawqghaq navluf siqnya mae lawr. Yaerdawq khawqnymr nar, aqgar Taiq mirkhanq-eu gharduq, Aqkaqzaq lawr, Taiq mirkhanq jawr-eu gharduq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq gharduq taef-aer maqngeur lawr. Aerkhawf ni, aqjeq, Lav, aqjeq laer, Lav, Mam, Taiq, Vietnam, lafbuiq laer heumyav ni arpyar daqtaq-awr nae lawr. Arpyar daqtaq-awr nae, aqjox janr-awr nae tiqkawv lof-aer dzoerlar-awr tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv teu lawr, gaq doe-ir nyani janr paq nga laer laejae nmq ma lawr. Laejae majeq tiqgar navnav maqle keuv nya-eu tsawrhaq maqle keuv nya jav nga teu. Aerkhawf ni haeqgar shuif heu lawr. Shuif heu zmq-awr nae pyaeq davlef ngae tiqjawr aqyawfmaf khawf ni naqgaq โทรศัพท์ lafmur jav mirnae lawr, jav mirnae, aqlaer nar, ya hawmawr ngae lawr, ya hawmawr ngae, yasiq nya, ya narhaq nya-eu jeq jav mae lawr. Teumirnae heu nar beu ngamaf arpyar ma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Nar gar baenae arsaq saq-ir nar gar, Erpersu 6:10 nar, Jarlif ardeuv lawr. Heu nar arsaq saq-ir nga lawr, Jarlif ardeuv heu lawr. Aqjeq nga laer nar, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq jeq. Laqlaq laer nar beu, iqnan nawr ngar Sanqpaq Yeqsur-euq aqjeq baoq-anr baenae ghoe-awr nae ghaqkhav lar-awq laer, ghaqkhav-eu guirzaq pyeuflar-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Yawqghaq navluf, yawqghaq navluf, yawqnan navluf ghaqkhav nya mae laf laer nar khawf ni maqngeur yar. Aerkhawf ni yawqjawr navluf laer ghaq byaev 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 taq jawr lawr. Ghaqkhav lar-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de lawr. Khaer, heu nar ngamaf iqnan yamaeq-eu, yangaeq-eu ngaeqjir ma. Heu tiqtaf, arlawq, nar, haeqgar baenae, heu nar beu, iqnymr ciq nar beu ngamaf gharduq nar beu jir maqde. Aerkhawf ni nar tav, jawr nar tiqdeuv jeq lar nga siq arlawq. Deuvma 12 aqjeq garkawv tafler nga nar, yawcawv-aer, yawcawv-anr nae bidzeur ir laf. Bidzeur ir laf. Yawcawv-anr nae bidzeur ir laf jeq lawr. Aermawf jeq nar yawcawv jeq-anr nae bidzeur ir naeqlaf laer heujeq dzaq baenae tanqshar jeq pyeuf mya lawr ngeur mya. Aqjeq durler nya nar heugar Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq mya. Guiqlanq shar shardawq maqcan tae nya nga siq nga nae ngaeq gar lawr yawkawr mirnae jeq nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae shardawq taq-eu heugar baenae tafler mya lawr. Arlawq teumirnae, ngar aermawf-eu jeq nar iqnan nar nganyaf gharduq lawr, nganyaf gharduq nar heugar nae jir ma lawr. Aqjeq mirnae nar pardmq khawf ni heugar ngaq kawv ardanqbae jeq nar beu aertaq-euq lof-aer tiv, aqyawf hawqkawr lafkhoer aertaq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq ghaq aqjox-aer khavlar nya la gar laer, gar nae lawr tiv, guirdzoeq aqda Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya-awq jeq de tiv de. Yawmuiq-aer siqnya de Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq la laer lawr. Nyir, yawqha-euq jawrduq hawr-eu mrjeq siqnya-awr jawr-awr mr-awq. Gar nae lawr, gar baenae aqjeq laer narhaq taq nga laer nar, heugar baenae smr hmq laer par nuir-eu, can-eu, yawf-eu, arlawq, nar smr jeq tiqjeq nar, yaerbof-eu yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr zmq-awq. Nar oeq nar guirzaq nuima gm-awr nae deuv-awq jeq lawq. Nar ngaq nar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arpyar noeqtsov taq-awr mr-awq. Arlawq, heumyavni nar arnyaf ngaeq jir keuvlar-euq gar davlar nga. Arlawq, arnyaf nae ngaeq-euq gar gaq ir jeq nga lawq. Iqnan nar nganyaf nae ya ngaeq-euq nar beu Sanqpaq Yeqsur-euq guirzaq. Arlawq, ngar aermawf-eu jeq nar aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhav-eu jeq-anr baenae ghoe-awr nae lawr, ghaqkhav lar-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Iqnan ghaq baq baq luf-eu tsawrhaq jawrlaw nar khawfni ghaqkhav lar-awq laer kurcawq ma. Arlawq, myavni maqngeur nar jawr parbi ngaeq nar arlawq, nar guiqlanq sharcaw ma laer, heu dzerdzaq baenae aernaeq mawf mir-a arlawq. gar yawqnan navluf maqya lar dav nga laer-a lawr. Yawqnan navluf maqya lar dav nga laer-a. Jan tsawrhaq, jan tsawrhaq jan dzaeq, teunav maqtser jan dzaeq lar nyani, jan zif lar nyani, zifdan ni jan lar nyani laer guiqlanq sharcaw nmr ma de-a lawq. Teumirnae nganyaf gharduq ghawqni lawr guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr-aq, arkhof yawnyir nga laer-aq, arkhof yawnyir nga laer-aq, arkhof yawnyir nga laer-aq, barjeq lawr gardzaq garkawv tiq ghaq tirghaq khoer maqdur ler baqda mirnae lawr, tiq ghaq navnav ghawqni gardzaq garkawv yawhuiq ya tanqpuq tiq ghaq navnav gardzaq garkawv teunav nar maqhuiq nga laer-aq, yawqjawr navluf ya tanqpuq nar khawfni maqpaeq ler mir-a lawr. Teumirnae tiq ghaq-iq gardzaq garkawv maqjav laer ngar maqaer de, arlawq. Aerkhawfni ngar aermawf jeq nar, gardzaq garkawv kharjav lar ngae, nuinoeq yawmuiq-aer zmq nya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghaq-anr baenae gui-awr nae, mr davlef daef davlef nyani laer tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw jeq yabi jav nga laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Nawr tiqjeq ngae jav laf, ngaq nae ngaeq jir mya iqnan. Arlawq, arlawq, teumirnae nganyaf gharduq khawfni sharcaw naeqlaf lawr nar, nawmaf gharduq khawfni yawqnan navluf ngamaf sharcaw nmr ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Ok, nar heusiq nar Christmas aryamq tsaqlar-eu lof-aer lawr. Yawqha pur yawqha lavbyawq-awr, aqjeq laer aqdui Sanqpaq Yeqsur baenae happy birthday tsaf naeq lawr dur nga lawr. Aerkeuv le nar de. Heu ngae nan siq-aer jawr-eu happy birthday Yeqsur laer ca le. Happy birthday Yeqsur laer. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Yeqsur. Tov lof car de, paqmaqdir tov car naeqlaf. Nar ngar khawfni ardanqbae pov narhaq haw-aer lawr. Teumirnae, lawr aqduimaf laqkhaq cawcaer Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf baenae muiqnaeq laf-eu gar noeqkeuv-awr nae, aqyawf nae aqduimaf-anr dzanrnaeq laf-eu jeq-anr baenae noeqkeuv-awr nae, aqdui guiqlanq huiqma laer ghae-eu aryamq pyeuf-eu nga lawr. Teumirnae aqyawf nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr taqngaer-a lawq. Maqngaer ni, muiqnaeq laf-eu jeq-anr noeqmuiq-awr nae aqyawf nae bimr mr-eu laer laeqhmq taq-eu jeq-anr baenae mr-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mya lawq. Ok, nganyaf khawfni, aqjeq-a, nirnov, aqgar aqnyir arlan nae guiqlanq bi sar saq saq-awr nae arsaq saq ma-awr, arlawq, aqjeq garkawv-anr tafler-awr nae sar nga laer nar laqlaq ni nar jan garkawv tafler-awr nae arlawq, nar Kalizaq yawdaef yadaef-eu lawr de, aqnyir arlan de, nar gar hawnmq-eu yawqha navluf ya yuf kav ir ngae, maqyuf kav muiq-eu tsawrhaq maqaer, maqngeur nar khawfni noeqshaq-eu deuq maqaer, tiqpov taev laer, jawrshar maqdov tsawrhaq deuq maqaer, tiqpov taev laer sar naeq sar jir taef-awr, aqnyir arlan nae bi sar ma lawq. Baq heu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw ma de. Miqyaer-or, haeq guiqlanq huiqma, haeq gar saqlaq ma maqlir, nganyaf Miqyaer-or, nawq dawqkawq ghoe-awr, haeq gar Kalizaq mur nae, haeq ghaq yabi lar mirnae khawfni guiqlanq huiqmya. Miqyaer-or, haeq nymrcif arsaq saq mr nya garkawv ni khawfni, Miqyaer-or, haeq nganyaf uqtaf khawfni nawr jawrnae sheuqghae naeq mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq nawq-eu dawq nawq-anr maqghoe ngeur law nar, ngaq maf tiq ghaq khawfni maqghov shawr nya. Teumirnae Miqyaer-or, jan ma de haeq nymrcif haeq da Miqyaer-or, haeq nganyaf nawq-eu ghoe baqda mirnae haeq heunav khawfni ngaeqdov nya mirnae khawfni guiqlanq huiqdui dui mya. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-aq laflav her naeq ma. Heugar jawrnae narhaq nmr-eu aqyuif nyir Kalizaq yawqghaq navluf mae. Nganyaf daefzir Miqyaer, Miqyaer-or, nawq-aq laflav naeq ma. Nymrmyaq pov ngaq ha maqjan pawdzer maqluf nya. Teumirnae Miqyaer-or, jan pawdzer khawfni teunav maqtser haeq zif jaeqlar nyani Miqyaer-or, nawr jawrnae cawba naeq-eu siq. Miqyaer-or, ngaq ha maqjan gar heu nawq-anr bae ghoe jeq nya gar keuvni khawfni nawr jawrnae cawba naeq-eu siq. Miqyaer-or, gar hawq-eu Kalizaq yawqghaq navluf daefzir Miqyaer-or, nawq-aq laflav naeq ma de. Aqyawf ha khawfni Miqyaer-or, laqkhaq caer mya aqkaqzaq tiq ghaq dzeurlaf ngae nawq-euq garma kanr maqtsanr ni daef yaf-eu mae. Aerlawr khawfni iqnan tiqnan sar tiqnan nawq-euq dawqkawq yagaq-awr, tiqnan sar tiqnan janlar nae tsawrhaq myaqlar nmr mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha Kalizaq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, jan pawdzer teunav maqtser ghaq kar nyani khawfni nawr jawrnae cawba naeq-eu siq. Tae maqngeur nawq-aq laflav par naeq ma siq. Nymrcif haeq gar jawrnae hawq-eu Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-or, haeq yayuf kav ngae tiqjawr khawfni Miqyaer-or, haeq yawqghaq navluf nawq-anr nae oe-eu ghaqnaq ya jeq khawfni parbi naeq-eu siq. Aqyawfmaf khoertav maeqhu paw yadaef daefle ngae tiqjawr khawfni nawq lafkhoer zifdan ni daefnya gar keuvni khawfni Miqyaer-or, nawr jawrnae cawba naeq-eu siq. Nawq lafkhoer yawqha maeq aqyuif dovni khawfni nawr jawrnae smq naeq-eu siq. Aqda Miqyaer-or, heugar Aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf daefzir Miqyaer-or nawq nae ma. Miqyaer-or haeq yawqha jan taef-aer maqngeur. Jan mirnae aqyawf tiqtuv taef-aer jawr maqngeur. Haeq yawqha kakhof jeq za yawqha jan lof durni haeq yawqdui yawkawv ni Miqyaer-or haeq kakhof jeq biza mawf ni haeq yawqha aqcawq hawr bae nawq-eu dawqkawq maeqnaeq-aer mawf-eu nuima teusiq khawf ni tiqbyan tiqlof Miqyaer-or nawr dawv-anr nae siq. Aqda Miqyaer-or ngaq ha maqyawf navluf daefzir Miqyaer-or nawq-anr nae ma de. Nawq-eu dawqpae taq-awr ngaq ha maqyawf daefnaeq-awr keuvni khawf ni Miqyaer-or nawr jawr nae siq-eu nae siq. Dawqtawvluf nae ma. Muiq-eu Yeqsur saflar ngamaf uqtaf haeq yawqjawr navluf jawr nae siq-eu nae mirnae khawf ni guiqlanq huiq ma. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq nar lawq. Nganyaf khawf ni heugar baenae heugar nae taf nar arsaq yasaq jeq ngar-awr lawq. Dawqcar arsaq saqler ngae, heugar baenae lawr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae lawr, arsaq saqler taef-a lawq. Nar dawqcar-eu bymr nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saqler ma lawq dawqcar. Dawqcar-eu bymr nar ghofdaef lar-eu laer aer-eu dawqcar lawr. Uqshoe aqduimaf nae ngaeq garkawv ni urler mya lawr. Teumirnae heugar baenae narhaq-awr nae aqdui arsaq saqler ma lawq. Yawqnavluf Miqyaer bosav te-a lawq, uqcif yawmuiq te, guiqlanq ma. Dawqcar puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar ghofdaef lar-euq laer mae. Miqyaer-anr nae ngar daeflar-awr, guiqlanq dawq mirkhanq jawrgaq. Yeqsur-or daeflar-awr nae, ngaq bi ghofdaef lavluf-eu mae. Yeqsur-or daeflar-awr nae, ngaq bi ghofdaef lavluf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, shuir-euq khawf ghofdaef lar taef-a.